Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 1 mac, 2025, aziya cómbaror hóbor. Mor báiyain, yiántu hokkán hóbor hóbori loiyaré mui onorár muúntu házir óiyum. Eçé ekkán news hoilé cúrut mazé news óilde Mongdu Daily News or mazé lekédde, ARDULA hoódde hítara elan nama niyalaiyé de, Poktok hoódde town híyanor mazé 140cán foijjonto de asé Ruáingar de asé family ókkol asé, ziín yar agottún 2012t mazé yó ki bonnil, refugee bonnil de héndilla manúic. Héçe de asé 140cán family mazé 5000 foijjonto de asé manúic asé, híin de asé aijjar refugee no, 2012t lóti refugee óiye de híin, military ye de asé taráre refugee banail de héndilla de asé manúic. Tóile nisottún aiyaré hoódde, tóile Arkanot mazé 2012 salot mazé de asé Aikkafot Poktok hoódde zaga híyanor mazé ziín de asé refugee bonnil de héndilla. Ehóno de asé tará éçe larái solédde, ehón refugee boni táikke aijjó foijjonto tará de asé tarár górot wafes zai no fare. Éçe de asé 5000 foijjonto manúic asé, 140cán foijjonto de asé familyr mazé 5000 foijjonto manúic asé, taráttun háite loite faní loi larái zoriya de asé tará bicí muckilot fori giyé goi. Hén thaimor mazé de asé ARDULA hoódde hítarar torfóttun de asé kessú soilo ókkol de asé taráre de asé héndilla modot goijjé de héndilla sóbir mazé dahá zadde, dekíban onorá de asé tará kessú de asé soilo ókkol de asé modot goijjé hén hoiyaré news motafek de asé lekér. Tóile hoddúr sóiyi na sóiyi híyan de asé aijjó buzí no farir, yián óilde newsor hóbor motafek Mongdu Daily Newsot mazé leikké. Tóile 140cán foijjonto de asé familyre de asé héndilla tará 5000 foijjonto maincóre de asé Januarir 4 tarík en hora, mani e bosór Januarir 5 tarík, 4 tarík de asé mani ítarare soil diyé de, hána fina ókkol kessú de asé modot goijjé de héndilla dahá zar. Mani newsot mazé correct gorí leikké de Januarir 4 tarík 2025, ULA de torfóttun héndilla de asé, ziín de asé Poktok hoódde town híyanot mazé de asé 5000 foijjonto manúic, 140cán family, hítarare de asé kessú soil fat ókkol diyé de dahá zar, mani taráre kessú soil fat ókkol diyé. Zodi tará zodi mani hána fina hái no faredde thaimor mazé taráre zodi hána fina diyé de óile, taráre zodi héndilla ocúd háibar de asé héndilla cefa zodi gorédde óile tarálla beca beci de asé ki ór bála ór, kiyólla hoilé tará bicí muckilot fori giyé, héndilla de asé háito loito no faiyaré, faní no fai, ocúd no faiyaré, héndilla gura fua uggúa, mura manúic uggúa moijjé de héndilla de asé report asé, taráttun de asé beca beci tará kiyót asé, muckilot asé, hén hoiyaré lekér. Zodi taráre de asé héndilla hána faní loi, héndilla de asé daktori cefa ókkol zodi héndilla zodi ham gorédde óile tará de asé mani miliyaré ham gorédde héndilla buzá zaibo, hén hoiyaré de asé reporter ókkolor torfóttun de asé lekér. Tóile manúic iín de asé 2012t mazé de asé héndilla taráre refugee banai felail de, zibá de asé sontras military gucthi asé hítarar torfóttun. Hén hoiyaré leikké uá, eçé de asé IDP camp or mazé, ehón tará IDP camp wala boni giyé goi, hén hoiyaré lekér uá. Ziín Ruáingga ókkolore de asé 2012t mazé refugee banai felil, ehón military refugee banai felaiyé, hé refugee banai, refugee hé 12t mazé bonnil de, aij foijjonto de asé tará híyanot táiye goi, zar zar zagar mazé tará de asé wafes zai no fare. Tóile newsot mazé de asé héndilla ar uggúa, Ruáingga uggúa torfóttun de asé, ei MDN hoódde newsore zanaiyé de ki, héndilla hána faní zodi sóiyi motafek dedde óile, tóile mani, tarár de asé ocúd cefa zodi bála moto gorí dedde óite gile, ar zodi de asé bekkúnore sóiyi nozore saádde óite gile, yián beca beci tarálla cúkuriya. Ar de asé zendilla oinno oinno zat ókkol zar zar górot mazé tete zagói faijjé de héndilla, ar Ruáingga ókkol zodi zar zar górot mazé tete zodi zai faredde óite gile, mani beca beci tarálla ki óibo, laf óibo, cúkuriya óibo. Noóile de asé zatisonghor report motafek de asé héndilla manúic, beci manúic de asé hána fina háito no faribo de héndilla, manúic basi táki no faribo de héndilla, muckilot fori zaibo de héndilla, agottún yar age de asé report niyalaiyé de asé. Tóile de asé, ei tará zodi taráre hélaf yián gorédde óite gile, zar zar górot tará zodi nula zedde óile, zar zar zagat zodi foóñsi faredde óite gile, taráttu de asé háito loite de asé héndilla muckilottún tará kessú basi faribar asé, hoiyaré de asé newsot mazé leikké, Rohingya ekzonor torfóttun de asé nam no hoiyaré íba de asé reporterore hoiyé. Tóile news motafek zana giyé de kiyén hoilé manúic hínore de asé, ei ziín háiddo diyé de yián sóiyi motafek óiye de óite gile cúkuriya yó zanaiyé. Tóile yián fura detail óilde Mongdu Daily Newsor report. Tóu arekkán news, Busidongottún de asé, Busidongor hálottún uçiyaré héndilla de asé but ekkán aiyaré Bangladecor hékule foóñiccé goi de 36 zon óla de asé manúic loiyaré but ekkán Bangladecor hañsat mazé foijjé goi. Tóile Teknaf Cámlafur hoódde, Cámlafuror elakattún de asé 36 zoinna Bot ekkán loiyaré ói zagói, tarfore de asé tarare Bangladecor border guard BGB ye de asé ki gorí félaiye, dóri félaiye. Tóile Arkan elakar Busidong town-ottún héndilla de asé boatot gorí uçíyaré Bangladecót aibólla rowana diyé dé boat híyan 36 zoinna de asé manúic loiyaré. Tóile de asé tará Cámlafuror de asé sorottún Bangladecór Koksbazar Teknafor de asé ziyán Cámlafur sor asé, héntu aiyaré ói zagói. Ózonor baade de asé tarare, tará Bangladecór border guard BGB de asé dóriyaré loizai, tarár hefazotor mazé raikké goi héng hoór. Héçe de asé 21 zon foijjonto morot fuain asé, fañs zon mela fuain asé, ar de asé 10 zon gura fuain asé, mot 36 zon asé. Hítarare de asé Bangladecór border guard BGB r hefazotor mazé raikké, tarare de asé wapes de félaibolla buli ekkán de asé sinta báfona gorér, héng hoiyaré de asé news mutabek leikké, tarare de asé Mongdu townot mazé abbar wapes dibolla sar, héng hoiyaré leikké. Tóile bicí duk fai, hoctho fai, háito no fai, loito no fai, endilla Busidong elakattún de asé tará Busidongor nodittú óile hálot tuitte héng horuwa. Tóile manúic ín uçíyaré de asé Bangladecót ói zagói, kintu tará de asé óde óde hárator dóra háiye, Bangladecór border guard BGB r átor mazé dóra háiye, tarare de asé Mongdu townor mazé wapes dibolla sar, zodi manúic ínore wapes de dóite gele tará de asé aró beca beci de asé hocthot foribó de. Héndilla de asé dahá zar, éçe bútottún zibá de asé aiyaré éçe BGB r átor mazé dóra háiye de, Bangladecór border guard BGB r átor dóra háiye de, héndilla uggúa 30 bosóijja de asé uggúa maincór torfóttun de asé, íbaye hoódde añára háito noito no faiyaré, añáráre de asé Mog bagiye, mani añáráre héçe táito no der, añáráre noóile de asé, mani añárár fuain sáindore de asé Mog bagit gólai félar goi, noóile zodi no zar dóite gele de asé añáráre de asé héndilla zulum gorér tolla, añára zulumottún basi ar basi no fari de asé, aigí goi de sur goríyaré héen hoiyaré leikké. Tóile manúic zín eçé ói zagói hín de asé tará 4 din foijjonto doriyar mazé bácat accíl. Báci furiyaré de asé ekula ói zagói. Eçé 30 bosóijja uggúa zibá nam hoiyé, híbar nam óilde Bormar de asé Aikkafor Purbo Naisong elaka hoódde, mani fara híyanor eriya. Íbar nam óilde manúic íbaye de asé mani riportarore hoiyé de uá. Tóile Duc Muhammod hoódde íbaye hoódde, añárár gór de asé Aikkaf, añára de asé héçe, Bormar de asé Mog bagi ókkole de asé, tóile Mog bagi ókkole de asé beca beci zulum gorér, añára héçe tái no farir, añárár fuain sáigin de asé Mog bagir mazé gólte hoór, noóile de asé añáráre mani ei tuáñra eçe tái no faribá hoór, híyanolla dhore bore de asé añára ki goijjí, endilla boat ekkánor mazé de asé uçíyaré Bangladecót mazé aigí goi de. Añárattú ar honó fot nái de, añára de asé héndilla háito loito añárattú muckil ói giyé goi, héçe honó ekkán sára nái, añára 4 din foijjonto báci de asé eçé ói giyé de. Héen hoiyaré de asé bura manúic íbar torfóttun de asé kiliyar gorí sáf gorí buzáiye. Manúic mein hotá óilde din 36 zon dóijje hín de asé Bangladecór BGB wapes dibolla hoódde híyanor mutallek de asé. Aijjó kiliyar sáf gorí añára fura detail no fai, zodi wapes de dóite gele tarálla aró beci muckil óit fare, héndilla acá gorá zar. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.